Hindi nga rin irugi nga ibasa papagayam. Dito yung muna nga lagip tinapalabas nga tayo padayawan nga ibasa para di pa nakapili ti best letter of the second week. Idi bulan ti Agosto. Tilagip tinapalabas ti pagayam ting alma iti Sulusuna Ilocos Norte. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, pinarbangon ko manen tinagriing iti day tangag sa pati Miyerkules Manong Nemi open market iti ilimi nga Sulusuna. Masapul ka siya manen ti makauna nga mangangkat kadagitiya isalog na manen manipod sa di apayaw apalag akarne ti ogsa ken alingo. Agramon maten kadagiti na sa diwang alames kadagiti waig dagiti rakil nga udang dalag paltat ken igat manong. Adu ngamin dagiti pa order ko. Itamat kayat iti agpareserba dagiti taga-apayaw. Basta no asinot makauna kada kami iso ti pangilakwanda kadagiti tagilakod. Ada pwesto kiti dried fish section iti yachandaan mi or no dried fish section ti ayan mi. Ket palubusan da kami lattaman ng naming aglago kadagiti sa diwa basta nadalus ti ayan mi. Kaya dagiti laeng nga lamas nga gapo iti danom tamnay ti mabalindang ipalubos nga ilako. Medyo nabayagan nga da pwestok manipod iti adakon uno manipod iti jakon nagsublipay iti Hong Kong. Inkarigata kon tinangala ti pwestok iti tiyandaan to iso ti pangusarak iti sanggabasit nga ornong ko iti panagbaling ko nga DH iti abroad. Remora kiti kwarto Manong Nemi kiti pagda nagtengaan ti duwa nga kwarto adarita ti panakaaltar ti balaymi. Nga oren no ti aldaw kat nakasindilat ta ti basit nga bombilya ti sa kaanan ti rebulto ni Hesu Kristo. Ngay ti bangir nga kwarto di tamad ti pagturuturogan ni Edgar. Ti barito nga kaanakak nga isulayang tikad kaduhak. Anay mas parlang ti turog na kat madamdaman tun nga rii nga kisuna. Saan kon nga pinagsindi ti silaw iti salas nagdiretsuag iti sangwanan ti altar ket kas iti kang kanayon kong araramidan tungkal makaringak agparinto mga nga kararag iti Diyos. Uwain Manong Nemi, Diyos ko ama nakabalin ti amin. At tuyak manen nga si papasnek nga mangipag sa tinalaos nga nagpanagyaman iti panang tarabay mo kanyak kada kami kay Edgar nga kaanakak iti dayto nga nagpatnag. Di pulos mabubusting kang panagyaman ti kinayang bagyo. Iti panang patganyo kada kitikid daw mi. Iti panang tarabayo kada kami. Kaya tuloy ako Diyos ko. Iti panang tarabayo kada kami, tarabayan da kami. Iti panagturog mi, uno panagturong mi iti tiyandaan. Iyado yun no kami iti disgrasya. Da kami kumati makauna nga makaangkat kadagiti lakong nasken ngayon kami lako iti dayto nga aldaw. Diyos ko, please. Awan ko man nagdidumdumting nga nakana nga didigray ti biyak ko. Gusto na ko man tinapasamak apa nangisina kanyak ni Tony nga asawa. Kita nakidin na ito sa bali nga mabay. Ken kang runanti amin. Gusto na ko man tinapasamak apa nakapukaw ko iti kakaysuhan ng anak ko. Aday di Junior, gusto ng Lord. Gabot na tiyag lakid ng kabaylan pahay nga baklayan no dapat sa bali nga nakaro nga panubok nga ipahiyo kanya. Pangasiyo to gusto na ko man. Iso nga pangasiyo. Tarabayan da kami ngagmalmalem kenteg na nahayon. Iyadoyo da kami disgrasya. Iyadoyo da kami tipagad kanisalakan da kami tag ng hayon. Amin da gito ikit-kit-kidaw mi babayan tinagan tibugto nga anak mo nga ni Hesu Kristo nga nagsubot ka na ginibas-basol mi kan kanayon mga salsalakan ka na kami. Amen. Nagtugtugak Manong Nemi tiridaw ti siled ni Edgar nga kaanakak kalbasan day tangen nagpanagkararag.
One. Tinawagag, tinagan na, tinamitlo, anak sa sarno. Itulit ko lang tinagtugtog. Edgar, agring ka nan. Anak ko, agring kan. Sige, auntie. Nakaring akon. Bungaon kan kitlaglagi pa mga ngaramidan nga dagos ti kasti dati nga raramidem. Agtaros konton ti kusina. Tay templang ti kapem. Samon tumapanirapin nga ramidan ti dati nga nasken nga isaganam. Apag isuntumat nga misaganak ti pamigata. Unan ti, no problem. Nakabago na akon. Agin nataklangan ti, rumwara kon. Nakatempla ako ni ti kape mi kin Edgar idak pa kusina. Imi ko bitinamin doa sa rimwar tap na mapan na isagana ti kurong-kurong. Kanilogan na ti kita naskin nga ilogan na. Nakirugak met iti kalaban kat nagpito ak titlog. Ken na. Inrihid ko ti sobrami iti labi nga nagtaan nga aba manong nemi. Kini nagsubli ni Edgar iti ayan ko. Langan na ti malamlamin. Naglamis di tarwarati. No saan lang ka nakasira amin na giti sarmi nga tao iti balayo. Marik na kumamot ti unag ti lamik na. Kaya napiksa ti angin, nagapot ti amyanan. Tiyempo na nga talaga. Alay tuloy mo ti agkapit apagisunto. No may saganak ti pambigat ha. Apagisunto. Sa ditun sendahan ti pangirumwata ka mapanagbasa yung tunumadandon ti orasan ti. Anana? Sa jetong tendaan, di pagrubuhata ka mo pa nagbasa ko na. Ano, sige na. Basta lagi di matulungan na kagaw dumting ti oras ti ang nga nasken ngayon kay diskwela yung. Okay yan kanya. Kat siyang ka kumangumumuma, kat kaduan na kadgar. Kabay lang mat kay di ti mga sikaso di basit nga negosyo. Ngayon narigat at talaga tag may mesa. Ti awan kaduan na nga kasasalita na. Kaduan na auntie. Tanawan ti kasasalitam, nadulagi din nagiti malagip mo, nang runa ka nagiti napalabas nga basamag ti biyag mo. No, kumata si bibiyag pa lang din kasin junior. Grade 2 na kumaitan. Taorin nung, nakidan na na Uncle Tony ti sa bali nga babae. Ada malata kadwayo. Dito ko mamatin masapulan ti. Di mo kumadadail lang tinabintas ka agsapak Edgar. Auntie, sorry. Maperdi lang ti aldaw ko no ipalagip mo na dyan nga manglilipot nga lalaki. Ay, ulit kandi, sorry. Diyan ko ni palagip pa. Agitasara ko nanti. Nakaluto kon sa matin ti pambigat ha. Mamigatan da siya kung di mo na nga mapanagdigos. Masapul nga masapat ang hampan sa jitendaan. Tapno, data ti makauna nga mangkat kadagitiya. Nasken nga angkatin tanti. Sana kung nga nagtimag pa manong nami sa latang amin nga maliklikan adi maipalagip ni Edgar kanyak. Tinasaem kan naka na una nga napalabas ti biyag ko. Nga maawatak mo isuna, tataw laing nga makalipat. Ures ang kaibagak nga dinay palpalagip dagiti napasamak ngem di na mapupuutan ang may palpalagip ti amin. Uway manong nami. Tinapalabas akang kanayon nga manghal aliya kanya. Sagahan na kunti amin nakasapulak inalak dagiti jakpay na idea na i-deposito a kwarta da nukas kasanulaeng kata iso iti usarek nga agangkat. Ang katek amin dagiti tagilako dagiti taga-apayaw ket noaddan tupay mabati. Iraping kunton ti mapan na mangideposito manon nemi. Ine makitak dagiti dulduling ko nga alahas ko. Inalak pay baka kasapulak ti alado nga kwarta. Ket alisto lang mapangko isalda. Agon orayan Edgar ti Roar pinaandar nan ti kurong-kurong nga pagluganan mi. Inikat ko mat amin nga nakasaksak nga appliances agraman ti ref, malaksid laing edisilaw ti altar.
Nairekep ka na itrangkak met aminen nga tawa, tiridaw iti kusina, kan iti salas tinagnaak arimuar. Tinulbagag kan siniguradok at talaga nga nakatrangkan ti amin nga door, wano ti main door. Tay pagsasao manong nemi, agsagbay tupay, maaros pay. Abagiso nga makadanon kami ti tiyandaan, idi tagsang petmet dagiti taga-apayaw nga nangisalog kanigiti tagilakod. Ado dagiti palag nga karne, ken uri pay dagiti sa diwa nga lames iti danom tamnay. Ay, tata, ang katak amin dagita. Ay, himjak kaya ti utang, balasan ka. Handa po biyak, nga agpautangan. Ado ti di agbayan. Di tatamat. Taumot utang ka din, imot utang ka din kada kayo. Kas nga itad ko, kinawan di walansek. Kaya no alam amin, na dapat di bagi, di kayo di kakaduam nga glakaw. Adumot pa iti sumunasar no kada kayo nga glako Saan ka di tata? Ada, ang imsakti ka aduan di lakaw. Kada, ikak tuman di padag nga aglako Iti iso lang iso nga presyo. Ay, sige nga ron, balasan ka. Maala kung ti bayad na. Sumang atak metla nga dakaos. Adan to pala init. Ito makadano na kiti lugar me. Madamdama pa'y manong nemi agsang petmeten dagiti umay aggatang kanagiti palag nga karne iti ugsa kinalingo kanagiti sa diwa nga names. Adu ngamin manong nemi ti aggusto nang runa kuma no adamat dagiti fresco nga karne iti ugsa kinalingo. Yan narigat ngamin nga agipababa na kanagiti fresco nga maanupan dagiti manganop. Imbag kanagiti lames taoren no kasano iti kadayo ti pagkapuan na. Si bibiyag ng lupay lang na dumanon, iti tiyandaan, iti sulsunan. Ibang tanong kastoy nga open market kat kaduwaklatan ni Edgar. Sana ka marigatan nga umay, sana ka marigatan uray no, agdudupudup na kita umay, aggatang mano. Ay, alawan na ako. Andy, kunayo? Oras na, tapno agrubot ka mapanagbasa? Unanti, malawan. Ura ta buwas-basit matin na kiti umay gatang. Kaduan na talaga. Kat nasapat na tapno santa nga maibusan. Nagita kwartayo anti. Agaran na dayo. Anadan nyo. Adon di kiti naglakwan tayo Awan ti pagdanaga med karanak. Nasagbayak. Awang nga tamit ti umay ag-hold up iti kasting nga oras. Awbat pa iti napasama ka pa nag-hold up iti tiyandaan tayo Dagiti manibdut pasaray makabiktima na. Kayat ko akanayon latta nga busy manong nemi. Tay adulat ti umay aggatang nga madamat dagiti oras nga awan na pulos ti umay wano mauray kong gumatang. Marignakon di bisin ko. Teksak tumeten manong nemi ti pag-orderak iti merienda. Kastamat manen no oras ti pangaldaw ang orderak latan kada umay da i-deliver. Mangan tumeten ni Edgar iti kantina iti eskwela da. Ket no kasta nga awanan ti obrak. Malagip ko ket malagip ko latta tinapalabas manong nemi. Banag kumangkayat kong aliklikan. Agar arubos manen dagiti luwak nda malagip ko manen tinapalabas. Talo idin titawan ni Junior. Idi tanagtulagan mi kinituning asawak nga padasak ti mapan makigasag-gasat sa di Hong Kong. Makipaspasada idi ni Tony iti jeep nga sulusunan lawag. Ket saan nga umanay apara kada kami. Ken masapol nga maadan kami iti kabukbukudan nga balay. Ta makikabkab balay kam idi iti ayan digiti naganak kanya. Nga tagkakarasi ti asawak manong. Nagapanak sa di Hong Kong manong nemi ti adu nga rigat ken kaadu ti utang mi. Ti pagpindasan na nagbaling nga nasingpet ti asawak. Ket kalbasan ti duwa nga tawen apa nagtrabaho.
Nakiparakdar kami ti balay mi. Ore no simple lang. Amini bungalow ngem sementado. Nagsubliak sa di Hong Kong kalbasan nga dan bukod mi gamalay. Ngem di makadakes. Nasurutan maten ti asawak ti nagbabae. Nga nabaybayanan ti anak mi. Nga idikuhan binaybayanan ni Tony nga namin pinsan ti anak mi. Nga nakidenan iti sa bali. Iso nga nagyanan ti anak ko iti ayan datatang kininanan. Ti makadakas manong naimi. Oen, ti makadakas kat na disgrasya ti anak ko. Sinakayan na ti bisikleta na kat na itapwak iti kanal nga na ito pati ulo na itatakkel nga bato. Kat na tayo. Nagsakit dito nga pasamak iti biyag ko tila palabas manong naimi. No saan kuma nga managbaybay nga amaday diyay nga tuni. No saan kuma nga narukup. Si bibiyag kumapaita ti anak mi. Awang kumatikas to'y nga sagsagabay kita. Nasi nga dati nga panaglaglagip ko idi tamakangegak ti agsasaruno nga sirena dagiti lugan dagiti bombero. Kan mangmangeg ko manong name iti bagbagada pa dagiti padak nga adda ti tiyandaan nga bagbagada. Woo! Adda uram! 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 Hindi ka nung amyanan. Hay na. Nagpuskol ti asok. Nagpigsa ngamin ti agin. Diyos ko, baka nung marigatad na nga sipsipan ti maruram kapag tinapigsa ti agin. Nagsidukarak manong name. Aggapoy ti amyanan. Iti amyanan ti ayan ti maruram. Uwan nagsidukarak. Iti barangay mi ti naggapuan. Wano paggapuan ti napuskol nga aso. Matartaranta ako manong name. Jak amun no anya ti rumbeng nga rami. Ti cellphone ko. Naskan nga umawag ka iti karuba mi. Iti balay mi. Datang gininanang ko. Inaudi nga kabsat ko. Tumawag ka sa diyahe. Kabarangay ang mida. Ngayon iti pa nakatartarantak manong name. Kajakmet na masapulan no sa dinno ti ayan ti cellphone ko. Uwan. Jakmet masapulan ti ayan ti cellphone ko. Iti uneg ti bag ko. Kinirawak. Jak makarawa. Ngayon adda. Mangmangig ko. Ngagun uni. Agriring ti cellphone ko. Adamang tawtawag kanyak. Madamdama pa'y kan nakarawa kong ti cellphone ko. Inurar ko nga dagos ket ni ading ko. Ti bunso mi tungotawag sinong bata nga dagos. Hello, hello. Manang, ni Densya na ito. Densya, ano na mapaspasan mo ita? Ano ti maruram? Iti lugar tayo? Uwan manang, maruram ti malayo. Ha? Anya? Ti balay yo, ti maruram manang. Diyos ko, saan? Saan nga po na deta? Apay ko mga maruram ti balay mi. Ada nangiranta ka ng puor? Diyan ka mo basta maruram. Iso ka talaga, sigurado ka. Ti balay mi, uwan manang, ti balay mo, ti maruram. Diyos ko. Hindi mo na ito nga pasama kitibiyag ko. Kalpasaga na pugaw ko ti anak ko. Kalpasaga na pugaw ko ti asawa. Kamapukaw ko nga di ba ti balay ko nga nagbambanog kag ti ano nga tawon sa niya Hong Kong. Anya ti basol ko tap nagsasabusam dagitoy nga dinigrama mas pasama kitibiyag ko. Anya ti basol ko. Nagkupit lata ti barukong kumanon name. Gad ka po ito daytoy naglusduyak. Gad kasta unay ti panangararayat kanyak manong name. Dagiti padak nagtagtagila ko iti tiyandaan. Ay! Ni Alma! Oy! Arayatin niyo! Arayatin tayo ni Alma! Arayatin tayo!
mapukaw ko tipuot ko. Adamang paypayapay, wano mang paypaypay kanyak ko na kuma, adamang ilot iti bukod ko, iti barukong ko. Adalang painom kanyak iti danom, ket nuas nga malokayan manen ti barukong ko. Nagsangsangit akto manen manon nemi, nga mangsal saludsod iti Diyos, no apay. Ket apay nga mapaspasama kanyak ti kastoy. Sus ko! Ayaw na yaya, di bas basol ko. Abay kastoy laangan, di ba nagsasamusam dagi di panubok yung kanyak. Di akon kabailan pa, Diyos ko. Nakaroon na yan. Hilpasan ti nakasaksakit nga naramid kanyak ti asawak. Sa napukaw ko ti kakaiso ng anak ko. Ita dumapo ka niya maming pinsan. Di ba kakit kita ano, nga ko iti abroad. Anya ti basol ko tap napapasama kanyak di kastoy. Anya, awan kat awan ti amo ka nagkurkurangak ka na kayo, Diyos ko. Ang awan ti amo ka nakabasulak ka na kayo. Inuran oras nga karkararaga kakit kidawag keng ka di ba nang tarabay mo kaniya. Kinaami nga napatay iti biyag ko. Ikit kidawag di ba nang tarabay yung kanakuan. Yaman ito nga pasama kaniya. Diyos ko sa tingan kuman nga subsubukin. Emo na jakon kabailan. Saanin, Diyos ko, saanin? Saan ko nakabailan? Inararay takdo, ararayaten naktumanen, dagi di padak nga taga-tiyandaan, no agkupit tumanen ti barukong ko. Mapukaw kong tumanen ti puot ko manong nemi. Gabota talaga na sakit. Nakasaksakit manong. Wan na uram ti balay ko. Kadit investigasyon digiti fireman. Faulty wiring ti rason ti pa nakauram ti balay mi. Ti dipulos may edep nga silaw iti altar. Iso kano ti nanipudan ti uram. Ag short kano manon na yun. Awan na pulos ti naisalakan kadagiti alikamen kanda dumapay. Nga appliances iti uneg ti balay manong. Namimpinsan nga dimma po. Dagiti laing konkreto nga diding ken ti datar tinabati ngem saanen nga mabalin tanyaman nga oras ket na mareba iti uri basit lang apan nakagunggon na. Ti laing naikapet kada kami ken Edgar nga arwatan mi tinasalbar. Maglagi din ta napanunot ko nga inala ti kwartak nga jak na deposito ken digiti alahas ko. Tanupati digiti kwartak ken alahas ko ti dimbapo. Pati laki di mapuda ko maamin digito no saan ko nga naisalakan. No saan ko nga inala. Diyos ko ya. Dakdakil ko mga pukaw ko. Kadawang ko mga itit pangrugyak manen. Auntie. Edgar. Auntie Alma. Agbalinta ko mga natibker nga sumarangit kadagiti nga panubok. Subukan na kalayang ni Apo Diyos, Auntie. Ubing kapay la. Ubing kapay. Tapno amom kay baga na kita, Edgar. Amo kanti. Amo kay baga. Tais ti mang mangig ko. Kat kanunong akmet. Gabot apat check apod no ti amin. Panubog ni apod Diyos ti amin. Isong agbalinta ko mga natib kayo. Itian niya nga rason. Itian niya rason tapno subukan nakti Diyos. Iti kastoy ti kadagsan na nga panubog alaman. Apa nga siyak tinasken nga subukan na. Gabutan mo na nga natibkar ka. Ken kabaylam ti amin anti. Gabutan pa check. Nga mangmangig ko. Ana? Pa-check ti mangmangig ko nga bagbagada. Ako nada. Saan nga mang ti Diyos iti tao ti panubok nun din na namnamain nga kabaylan na. Iso nga pa-check nga kabaylam anti. Agbalin kalaing nga natibker. Nga makaslagya kung kabaylan pa'y. Kasla kaya't kunti sumuko. Kaya't kunti matay. Auntie, saan yung asawan dito? Kabalay nyo. No da mauram nga balay. At ang tumatla kasukat na nga sa bali nga balay. Nga maipatakder. Baka no napimpinaston nga balay. Kaya di pa nakapukaw ko ti asawak.
Iyan mo sawin. Adan tuman na sesayat nga asawa nga tumteng kanya kasta. Kasla mo lay bagbaka. Ngano na naura men ti balay ta, balay ko. Adan to na bimigtas nga magparakder nga balay. Gapot na pukaw kon ti ama, ti asawa kan ti anak ko. Adan tumat kasukat na kasta. Posible kasta anti. Nga tiban nakapukaw ko kini Junior, kakaiso ng anak ko. Adan tumat adun tupay tagbaling nga kasukat na kasta ka di. Posible anti. Gapot na awan ti imposible ti Diyos. Nagkamang kalahin kang kuwana. Dumawat na ti panang tarabay kan panang tulong na kadata. Subsubukan na kalahin ti Diyos anti. So ngagbaling ko kumahan na tibker. Ket urayam ti supapak ta gito apanubok ti Diyos kan ka. Urayam anti. Inarakop ko ti kaanakak manong nemi. Ubing pahing nakaununeg ti magaw at ti panunot na. Masirib ngobing. Siguro ket aga pumetlayang dagita kadagiti mangmangig na. Nakipag naedak manen kadaginagannak kanya kalbasan nga nauram ti balay ko. Ken ori ni Edgar nakipag naed. Ta nagkariak ngamin kadagiti naganak ken kuana nga siyak ti mangpabasa ken kuana. Intultuloy ko ti dati nga negosyo kiti tiyandaan ti sulsuna. Ti agangkat kada kita ganar nga palag akarne ti ugsa kinalingo ken nagrisadiwa nga lames iti danum tamnay manong. Aginggang iti maysa nga malem kalpasan ti tallo a bulan sipud na uram ti balay mi. Adda maysa nga lalaki nga napuner ken nataraki. Akas lasyak ti puntiryana nga sidkan nga umay gatangan. Nakasunglasses. Nagkabayo ti barukong ko. Nadagparparik na kanyak. Nakapunpuner ka nakataytayag. Ti panang manong nemi. Natayrisuna. Nga maguri ka. Nataarmat ti asawa ka. Amangan met no. Sabali maninday ito nga lalaki nga mga lilaw iti puso. Adadan ti panagbayo ti barukong ko iti makaasidegan dayto nga lalaki. Ket budno ti atap ko na kinasisino na. Idi katenan ti sunglasses na. Manong nemi. Wen. Kasla iso. Kasto ti katayag kinapuner ti manglilipot nga sawak. Iso ka ti daytoy ni Tony? Oen manong nemi idik katenan ti sunglasses na adadan nga rimasok ti darat. Kaslag sipnget ti panagkitak. Ket gapo ti nalaos nga pungtut ko manong nemi tiyakon pinanunot no anya ti sawan dagiti tao nga nakaimatang anya ti sawan dagiti tao nga makaimatang iti ramide. Kasano nga di rumasok ti panagga darak manong nemi. Dito nga kasangsangok. Ket awan sa bali no sanga ti manglilipot nga sawak. Ayop ka. Anya ti kasapulam. Anya ti kasapulam ta nagpakita ka ba ng kanya? Bigla nga nagburek ti darak akas lagga sipnget ti panagkita gapo iti nalaos nga pungtut ko manon nemi. Diyagong pinanunot pa no anya ti sawan dagiti tao nga nakaimatang o makaimatang taramide. Ayop ka! Kada palaro pang magpakita kanya kalpasan tinaramid mo. Ayop ka, Tony! Tinong patungpak ni Tony namin ado agundaway. Pinagtalnarak na ka. Alma, agtal na ka. Alma, agtal na ka pakawanan ako, ma. Agsubli akon kang ka. Di kan tupulos mapakawan. Kanjak tupulos maawat ti pa nagsublim. Saan nga sinsinan tinaramid mo, ayop ka? Handa nga grigrigat sa di Hong Kong. Handa ka dito nga gangganas. Pinanawam kinabay-bay am ti kakaiso ng anak ko.
Saan ko mga natay no saan nga gapukin ka amin di kita gapukin ka. Uwan na nugutik, basol ko ti hamin Alma. Iso nga ron nga tuyak nga umay dumawat ti pamakawan mo. Pakawanan na ko Alma, pangaasim ta pakawanan na ko Ngem Jack pulos impangag manong nemi Jack amo ti mamakawan iti daytagon daway. Jack amo ti umawat iti rumbeng kumang awatek. Agburburak ti darat. Tumuklo sa dilangit ti gurak iti asawak. Inulit ko pa yatinong pahasa ko induron-duron kinimbilin ko pumanawan. Nga santun ngagpagpakita iti uray kaanuman. Gapatay nulit-ulit ko nga imbag akang kuha nga Jack mapakawan iti naramid na. Jakon ay ayaten isuna, kagurgurak isuna, dumukno sa dilangit ti gurak ken kuwan. Awang nga ron tinaramidan naman ng nemi, no di pimanaw. Kini ti karabyan naman ng nemi. Oo, matisarday datatang gininanang, ama magbaga kaniyak. Kastamot tendig di kakabsat ko manong nemi binagbagandak. Pati ni Edgar manong ti ubig nga kanaka nga nakaununag ti pa nagpampanunot na. Namo, Alma, mamakawan to pa'y na po Diyos. Alam to lagi din ti parswanan laing kasken ka. Ay saan ngagsublin ni Tuni? No, san na kuman nga naamiris pa'y iti dakkalabidot na. Legal kayo nga agasawa. Inakos pa ka rin nga ito talagang di mo kayat. Kasano nga rin nga may karo natin yaman nga nagpurangan kinagbasulan na ka. No saan mong ikanit dyan sana. Hapos na kinari kayo, timatang ti Diyos, nga tirikat ka na ay kitag binulik kayo. Tao lang iso natin mo nagkamali. Hang, kasano naulitan ng tumanin? Akit naulitan ng tumanin, akit di mo tot ikaniti gundaway Di akong kahit tagsagapa petang. Kasano nga rin nga mong naulitan na muna saan, no saan mong ikaniti sa baling at tsensa. Pudno ti ko na ni tatang mo, anak. Pudno. Ang masintiram kidi ang mga matno ko awalat maubra na. Himno kas pagarigan tag subli-subli kat ipanagnek na kat adda pangi adda aramidan na pamanagnek. Nga kayat nga sulnitan na kita nagkurangan na ka. Ape kidi nga di mo ikan iti sabali pa nga tsansan. Nagsubli-subli ni Tony manunami nga umay dito'y balay mi. Ngamjak lat na magisango keng kuwana magistrita. Numanay tugtog ni nanang iti silad ko. Alma, adda manin ni Tony. Ikam ko matigundahoy na magistrita keng kaanak. Jak masango nanang. Alan. Ala pa gusto mo lang magisango keng ka. Pasaresang wak isong naman ng naimi. Kat kaslakayad na nga ulitin. Di mangarem kanya. Tako nana. Flowers for you. Chocolate pie. Tony. Nunaskan nga pa rin tubang ito sang wanam kadaramida. Mamati ka lang ni bas ng kanti na panagbabawi. Kaya panagpakawan. Nagkanak ti sa bali akong daway. Alma. Noon yaman tinapukaw. Pasublihan ta. Kakaiso na nga. Ang nagasat ko na napanagtrabaho. Sana ka nagsublikan ka o nagsublikan ka no awanti. Mabaling ko nga pangsulnit kadag itinapukaw. Mangipatagdarta ti baro kada pimpinas nga balay ta. Nagsublihan ka nagpasada. Gansa lang kami may isang chip.
Mabuling ko katulungan di kabsat mo. Tapno, madandamit iti panggadan mo no pagpataudan ti kwarta. Kan kang runanti amin. No basta kan nakmanin ti tapuson. No palubusan nakarakupen ka. No palubusan naknagan ka. Ore mano, kat mabalintang suktan ti di Junior. Manong nemi idikastuing araramiden ni Tony. Ape ket dingasan. Dinuble na ka inarem. No idi ket inayat ko. Masursurok nga tamot manen nga ayatan ti asawak manong. Iso nga pinakawan ket inaklon ko manen ni Tony. Wen manong nemi pinakawan ket inikak manen ti gundawi ni Tony. Wen sanggun to kuma baliwan ti desisyon ko no anya talaga ti mariknak kang kuhana. Ngem rombeng nga pakawanay tarombeng una dita. Iti kadimbagak manong nemi nga saan ko mapasubli ti dati nga panagayat ko ken kuhana. Ngem iti may nga sardam imay manen ni Tony dito'y balay manong nemi ket inikakon ti gundaway siyempre. Barbaring ko na malukatan na ti puso. Agyaman na tanik kanak man iti gundaway tapno adadang may peksak tinalaos nga pa nagbabawik iti napasamak alma. Diyan ti bas na ko ngay dadawat kayong kati pamakawan. Makawarin na ko ma. Adadala nga tinungpal ko ngamin ti awis tinailasagan nga panagkasapulak. Ngam ti sakripisyo nga nasagrap mo ti abroad. Nagbaling ka na rukop, Tony. Uwen, ano gutek? Diyan na tong paltikarikan ka. Imbatig, dadi anak ta kadatatang ganinanang kanakidan na kini Edna. Imbagpakasik na ginaganak kini Edna nga tsak baybayan ti anak na. Nga pa'y kukenkuha na ti pakaraksakan na. Kada kiti maududin nga aldaw ti biyag na. Ano takit mo sa wan? Imbarik na kined na ti ayat akasapulan na. Tidungo kan panang taripato na iti may sang asawa. Panakataripato ti may sang asawa. Katsakbay nga, impulang na ti bulod na nga biyan. Impatawid na kanyak ti rombeng ko mga tawidan na. Agas panagyaman na timpahay ko nga nagsakyan ko na. Natay ni Edna, iti sakit nga breast cancer. Nasurukan nga makatawan, sipot pimusay. Manong nemi may ladawak tinalaos nga ladingit ti rupa ti asawak. Bayat nga salsalaysay na tigiripod no nga pasama. Kunaklan nakastrak tinapintas nga trabaho. Nga madagayam na ipatawid kang kuhan. Kad narignak agas lalimbag ang di baro kung kukaragita ng ngigak no penasakit para kaniyak. Tapi naragsak na timatmatayan ininto ta siyak nga asawa na ket pinagsagapa na. Nga gapo keng kuha na ket natay ti kakaiso ng anak ko. Asiguro ket inyaw awid pa'y ni Tony day dyan nga babae ket iti mismo nga nauram nga balay mi tinagaramidan na iti pananglipot da kaniyak. Aday da siguro ti rason no apay nga napukaw day dyan nga balay. Ulitek ket ulit-ulitek kalma. Pakawaran na. Sabi ko mata maawat nakpay. Tapno dagundaway ko mang sulnit kadagit nagkuranga keng ka. Tapno dagundaway ko amangagas iti sugat gapu kanyak. Mangagas iti pusong gapu kanyak. Mangrugi tamanin alma. Buhain. Ada nakadulin nga dakila kantidad iti kwarta iti bangko. Nga naglakwak ti daga ngayon patawid na kanya. Aramatin da rin tapno makabangon tamanin. Magipatagdar ta nakdakil ka na Pilipinas nga balay. Makagata nga kiti kabukbukod ang ka-jeep nga pasadak. Ikan kiti nakdakil apunan iti negosyo. Kat no maawat na kanipatagnak manin. Masukatan ta dahil dinapukaw tanganak. Iti saan lang may mesak.
duwawo no talong anak. Naluktan nga rod manen manunemi ni Tony ti pusok ket pinasublik isuna. Adaman ang gondaway na nga mga rakop kanya. Adamat man ang gondaway ko nga mang balas iti day tangarakop. Adamat man ang gondaway na mariknak dagiti nabara nga agek iti na duma-duma paset ti bagi. Kadagiti bibig ko, iti tenged ko, iti puon ti barukong ko, iti barukong ko mismo. Kaniti mawaw nga waig kaya na dati-dati nga pagbat-batukan manunemi iti suor iti sa kaanan dagiti nagbaitan dagiti legs ko nagyamanak talinok tamanan ti pusum para kaniyak nagyamanak tamarakop ka manin nagyamanak tamalangab ko manin tagayamuom nga banglom nagyamanak tamarampanan dagiti nananam nga bibig mo ibalokong mo. Oh, Alma. Oh, Tony. Nagpapas kami manen manunemi. Nagpapas kami manen kadagitiya kaltaang tirabi kad nagmaris rusas tisipngit. Uwan manunemi maipalais dagiti asog ka na ring-eng mabsugak ken kastamat na namapmapneka. May tayok-tayok kami agpadpada ket matukno-tukno miti langit. Balbali mi rod manunemi binukel ti maysa nga pamilya. When nasukatanen dedi na uram nga balay mi ket mas napimpintas ken dakdakkel. Talo ti ginatang ni Tony nga jeep nga pangpasada. Ipaspasada dagiti duwa nga kakapsat ko ti duwa nga jeep. Di makel ti poonak ti tiyandaan manunemi ket limawa ti pwesto. Kalbasa nga nagsardeng ang nagnegosyo ti kaabay ko nga pwesto. Nagtultuloy manunemi dagiti aso ka na ring-eng nga nangbugon iti bukod min nga baro nga balay a pagtaingan ni ti asawa. Nagdamadlatan ni Edgar nga kaanakak kanin tultuloy mi ti nang tulong nga nang panagbasa na manunemi. Uwain manunemi nakaragragsakak manen. Nakaragragsak kami manen. Nang runa lang aruden manunemi iti addan nagpitpitik iti saklot ko. Tony? Oh, sweetheart. Addan kasukat ni Junior iti chat ko. Ano ya? Sabi ko triplets. Ano? Muna sa angkat singin. Nagrigat. Ore no, hahaan nga triplet no singin. Ore may salang. Basta nagsasaro na agad di. Pututan na kapututan, Tony. Iti ang dama manong nemi ket talaga nga dakkelen ti tiyan ko. Kabulanak ton iti kanikadwa nga bulan palubos ti hapo. Wan, lalaki. Gabutan nagpa-ultrasound akon adamat langin kasukat dedi Junior man. Di mabubos ti nalaos nga panagyaman ko ti Diyos takalpasan dagiti nakana nga panubok na kada kami. Kaya nasupapakan mo't langin ti atadungo nga kinairot ti pang mategmi ti asawa. Ken makita ti atada nga panagduruas ti biyag mi. Kaya nakananama tinaranyag masagbayad dagiti agbalin nga anak mi. Dahito yung arot manong nemi ti pagkabuklan ti pagkasalita nga nagbalin nga lagip ti napalabas ko. Ajak to pulos malipatan. Agyaman nagnaunay ti anos mo nang ibasa ket sabi ko madadamat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti bihag kadagiti padak nga nagipaglagip ti napalabas. Once again, manong nemi more power to your program and God bless. Tuwing agyaman nga pagayam mo Alma iti Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you king ka Alma, ting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti amin nga nagbuya ken nagdengeg iti matan ti pagayam yo ni manong yo Nemi Ruiz mangibadbatin tinembag nga oras kada kay amin nga sangapada. Babay na po.